Adoror Arkan, ó adoror Arkan, tor dhoilla cúndor zaga nái duniyat ar ekkán. Adoror Arkan, ó adoror Arkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 28 tarík Me 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuñí ziyán báfi faijjó, zorur híyan tuñí goríyo faribá. Hétolla kamiyab óibolla bóliyaré hobar nakam ó foré. Tuáñr perecani musibotor ottór mazé tuáñr koume, tuáñr aijja faijjaye, tuáñr egana gucthí, bái boinainde nizam mari tágon dúka donor borabor. Tuñí zorur manúic ubálla bóliyaré kamiyab ó, kamiyabi hásil goró, zibáye tuáñre nakam, borbad, tobá goríbar nozore saár. Ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore aijjar hokkán zoruri hóbor. Foila hóbor óiye de, Mongdu townor uttor dhákottú doin dhákottú kessú Rohingya ókkol asé de híinoré ehón zalem terrorist Mog bagi AA becá-becí torika banai zulum ókkol lagatar gorár roiyé. Goto 2 din age Mongdur uttore Kular bilot Mog bagir dhai uggúa ai acanokot farar zedún manúic ókkol asé, takriban 150 femili foijjonto, híin beggúlonoré loiyaré kedai ekkán eskulor mazé eli giyé goi. Beggúlonoré dola gorí baade sáik goijjé, sáik goríyaré duwá uggúa manúicottú intun súsaran loi bec kom óiye de, hítararé bon gorí raikké. Ar ebbar farar maincóre hoódde, tuáñra itarar intun súsaran aniyaré baade daháiyaré borabor óile lizaiyó goi héng hoi domki wagaira becá-becí diyé. Fúañti fúañti manúic ziínoré bon gorí raikkíl, hítararé háñzoinnar thaim óiye berar, tuáñra ehón ze zikká faró ikká zogói héen hoi ijazot diyé. Ehón hé farat asé de manúic ókkolé becá-becí dhoradde, ar ebbar honó aiyaré beggúlonoré endilla ekkattha gorí dóri nizai, honó becá-becí zai zulum gorí, kotol am goríbo né én hoiyó bicí-bicí bafer. Héndilla sirif ek farar no, hoyek farar mazé ehón goijjé gorér. Héndilla aró oinno oinno torika banai zalem terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolóre lagatar zulum gorát asé de yíano farar report mutabek zana giyé. Yar baade dusra hóbor óiye de, Mongdu townor doin dhákottú asé de Nolboinna Hadibil, iínor mazé yó thaime thaime zalem terrorist Mog bagiye lagatar manúic ókkolóre gireftar goríbolla, ar manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla ilzam di thiañ foicá gunári dibolla, ar manúic ókkolóre zai zulum gorí mari félaibolla lagatar kucícor mazé asé. Goto háilla yó Nolboinnar mazé Mog bagiye ottú drone tuliyaré farar mazé maijjé, maincór kismot bála, honó maincór gaat noforé. Mogor ehón manúic ókkolé dhoradde, hás goríyaré Mog bagiye lagatar Mongdur atarafor mazé asé de fara ókkolot endilla torika banai zulum ókkol gorér, ziínor zoriya ar motto honókkan zodi zulum bordac gorí nofarí pablike honó kodom loiyé de óile yíanoré bahana banaiyaré ehón atarafot asé de fara ókkoló borbad gorí félaibolla endilla kucíc ar endilla lagatar hoijja tuwat fitna gorát asé de yíano elekar report mutabek faa giyé. Ar fúañti fúañti iínoré uskai dibolla, gorom goríbolla kessú Mog bagir tabbe ókkoló fara farar mazé góilla asé, zetarár zoriya Mog bagiré inform ókkol der. E tabbe ókkolé óiya noóiya hóbor ókkol di diyaré Mog bagiré lagatar elekat asé de Rohingya ókkolóre zulum goríbar mouka ókkol banai diyat asé bóliyaré yó elekar report mutabek zana giyé. Yar baade 3 lomboror hóbor óiye de, Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé gelde 1 mac lóti óiye de, kemor bútore nizor koume nizor koumoré zulum gorá, manúic dóra, ar manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla torika loi perecan gorá, iín boçí giyé goi. Gelde 2 háfta lóti óiye de, ehón ziín muhajirin Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol asé, hítara ze maincé taráre zobordosti zulum gorér, ar hítararé zobordosti Arkanot zai Mog Bormattú hók loibar thaim aiccé, ehón hók loonnan fottí ekzonottú zorurot óiye héen hoiyaré ze bolazuri manúic ókkolóre ham goráibolla bóliyaré saár, híanor zoriya aijja eto boro ekkán fitna aigiyé goi de. Kemor mazé kúnakúni, furafuri, dhoilla bodhoilla zulum eddháiye ar eddháiyoré gorát asé. Fúañti fúañti híinor bídiyo, fotó ókkol ar hóbor battóri ókkol duniyair mazé uçí aiyér, ziín ducmone yó far ar duniyaiye yó far. Híinottú uán zahér óibo de, last thaim aiyáre kessú baccíl de ijjot ar kessú baccíl de cíz yíanoré yó hótom goríbolla bóliyaré ekkán nuwa torika, hás gorí polosir zoriya banaiyé. Ehón ehón Arkanor mazé zalem Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore fottí 1 minit baade kotole am, nosol kucí, jenosaid gorát asé dé, yíanoré añzé felaibólla kemor mazé endila ekkán hálot foida óiye, ziyánor zoriya hás gorí kúnakuni kotole am iín bídiyo banai, fotó mari ar hotábattára loiyaré duniyar muúntu tulí der. Iín ducmone yó far, duniyaiye yó dekér. Ruáinggare borbad dibolla, Ruáinggare hóraf banaibólla kucíc gorédde hítara ódot boitai fottí ekkán cíz faizar goi. Ar híinoré zoldi fóuron Bangladecór kessú midiya ókkol zetará honókkan hákikotoré taakid nogorí hé duror mazé midiyar hóbor banaiyaré duniyar muúntu pec gorí de. Aró zodi ítarattú mone hoódde óile yar age zeéñtte 6 mac age, 4 mac age hodún mamela ókkol hítarar átor mazé accíl, híinoré aníyaré nuwa gorí bídiyo banai ar nuwa gorí manúic iínoré gireftar goijjé dé, ar manúic iín endila endila manúic en hoi hítarattú hámica hoibálla ekkán ilzam dibolla mouka banai raikké dé híyan loi duniyar muúntu pec gorér. Yá baade zútha misá hotá hoówa endilla aam ógiyoi goi dé, zendila murobbi ókkole agor zomanat hoitó, hók hotá belek. Ehón íba dour aigiyoi goi Ruáinggar somajor bútore hók hotá belek. Hók zodi hoiyé dé óile hómaha, noóile mara há foribó, noóile zulúm faa foribó, noóile beizzoti ówa foribó. Zodi misá hásá hoiyé dé óile híba bicí behétor manúic. Fúañti fúañti Ruáinggar somajor bútore arókkan boro borbadi, fottí ekkán hotár mazé dhañgoriyaré híyan hók héng hoi ettottor sóonsikká ókkol gorí féle dé, corot ókkol gorí féle dé, híyanoré ehón ehón siríf 1 sekenor bútore báñgi féle, ar 1 sekenor bútore yíanottú bigiri zagói. Siríf nizor mufad hásil goríbolla, uhuda faibólla bóliyaré, ahad goríyaré híanoré hásil gorílo. Íba zanoiya yó, nozanoiya yó, elómdar ó, beelime yó, íba alem ó, awam ó, fottí tobkar maincóttu yián aam ói giyé goi. Siríf nizor mufad hásil óile mottor hé duror mazé honó corotor, honó sóonsikkár, honó ahador dam noraké. Aijja híanor zoriya óit fare Allar torfóttu e Ruáingga zatir uore endilla 24 gónta gozob azab ókkol uwát asé. Ehón endilla hálotor mazé hás gorí muhajiri Ruáingga kemot ar Arkanor mazé tuáñ uggwar abostá loiyó manúic ókkol ende edda hottú hondilla tokolifot, hondilla perecanir mazé Arkanot, hás gorí Mondu Busdongor mazé, yar baade muhajiri Ruáingga kemor mazé hodún hodún ehón Mog bagiye kotole am gorí cóhid gorí félaiye, baki kissú manúic ziínoré begór betor gorí félaiye, ítarar ottú honó sáni nái. Ek zagat hoyek lak, hoyek cót, hoyek házar manúic dola gorí raikké. Héçe hoçé bát, hoçé faní, hoçé hoósor bodolibólla, endilla hálotot zendilla kiyamotor nomuna. Aijja héçe ottú aró endilla tufan ókkol gota háilla lotiyaré uwát asé, solat asé, ziín tamam Ruáingga bái boinaindór muúntu duniyair mazé akolmon maincé tinnán ham siríf ekbar goré dé hayatot, dubara nogoré. Héçe ekkán ze manúiccúaye daga diyé, manúic íbar loi dustidari fúañijjagiri dubara nogoré. Ar ze manúiccúaye koum loi gobdari goijjé, koume híbare dubara ehteram nogoré. Ar ze manúiccúar ottú biccác ummid uçí giyé goi, manúic íbare dubara honódin etemad biccác nogoré. Hétolla hoóide kaid ókkole manúic uggúare mouka faiyé bóli eddúr zulúm nogoró, zetúnot tuáñr cehera deké, tuáñr nam monot uçé hétunot zubanor mazé dua ibá aiyé, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Allaye beggúnoré basók, fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.